Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalámu aláikum. Añárar koumor sual. Pakistan or Indiyar dormiyanor máze loráir máze zitibó de hone? Honikka no zitibó. Lorái hoóde yíanor máze duniyar máze zere zere lorái óiye, aij foijjonto honó zon ziti no fare. Te lorái goré de kiyólla? Decór borbadilla. Yá Pakistan zitók, yá Indiya zitók, dini dec borbad óibo. Yíanor máze mara zaibou de am insán, am pablik. Hókkol loráir máze héndilla óde. Indiya or Pakistanor dormiyanor lorái zimmadar honnúa? Yían cúru hondilla óiye, yar age yó de asé ekkán bidiyór máze añárar koumoré buzáiya hoilám de asé. Toi yíanor lorái cúru goijjé de Israile. Indiyar torfóttun zedún niki átiyar ókkol lonc goijjé, maijjé, Pakistanor uore dron ókkol de feçáiye, iín beggún Israilor saman. Toi Israile Gaza máze hótom gorí baade yá Pakistanor hé kúle kiyólla aiccé? Yíanor máze Israilor fúañti ar honnúa sát asé? Amerika. Tuáñrare ekkán mesal hoói. Ehón añárar musolman, añára musolman de, musolman sóiyi, mogor Islam duniyar máze honikka nái. Musolman bicí asé, mogor Islam nái. Aziya zodi Islam zinda tákito, Folostinor máze edún gura masum fuain mori giyé goi de, iínolla buli hañdito. Hañdoiya kiyé nái, matoiya yó kiyé nái. Israile fura Middle East ore kontrol goríbolla buli de asé plan. Onora Israilor fouzir, zibá niki lorái goré de fouz asé, híbar duwár máze ekkán de asé nokcá dekíba. Nokcá híyan zodi tuñí Google Map or máze sailé, yíanor máze Saudi Arab, Middle East guñça de asé, goilla. Yáni Israile guñça Middle East ore hókumot goríbo ek cómoi. Mootor biccác nái, añár agottú tuñí moot óile faro, tuáñr agottú aññí moot óile fari. E hotágan mone rakíba, nizor mobailor máze share, save gorí rakíba e video yíanoré. Israile ziyóttor máze Folostinor máze lagatar manúic gura fuaindóre marat asé, morat asé, bum felat asé, duniyai ICC kuthé de asé, kriminal buli hoi sabut gorí baade edda honókkana musolman dece Israilor hamla no goré. Ziín niki gorér, iín de asé Yoman ekkana de asé, Yoman ekkana cóñço ekkana dec, yián ebe gorédde. Te yiánoró de asé borbad goríbolla buli, Yomanoré yó borbad goríbolla buli, Amerikaye yó kucíc gorér, Saudi Arobe yó kucíc gorér, héndilla musolmanor dec miliyóre de asé, musolmanoré hótom goríbolla buli kucíc gorér. Te Israile buzí faijjé de keén Gazar máze de asé maincóre mari dóri baade, iín musolmanor imam konzur, iínoré añára ze mone héen gorí fariyum. Te musolmanor decór bútore ekkeda takot musolmanor dec asé. Yián óilde de asé Pakistan. Nuclear powers in Muslim country. Te Pakistanor nuclear power yiánoré cek goríbolla buli Israil or Amerikaye de asé Indiyaré átor máze loiyóre Pakistanor uore hámela goijjé de. Hámela goijjé de hoçé hoói faro né? Mosóitor uore. Mosóitor máze, Pakistanor máze háttán mosóitor uore hámela goijjé. Pakistane aij foijjonto de asé social mediar máze video ókkol post gorér. Beci corom lage de musolman koum añára. Ekkuare hótom gorí félai furai giyé no né. Eggúa máze hótom gorí furai giyé goi. Te Amerikaye ehón ki hoór? Hoó de larái gorár nam beétor noóibo, Pakistane de asé juab doór nam beétor noóibo. Te tuñí Amerikar hotá kiyólla fúna forer? Begairot musolman añára. Toi ehón de asé, ziyóttor máze Amerikaye, Israile ziyóttor máze de asé, Indiyar modot loiyóre ziyóttor Pakistanor mosóitor uore hámela goijjé, honó ekkán Musolman country de asé nizam ói táikke. Toi Israile buzí faredde ken Musolman iín begairot. Añára fura Middle East ore de asé hókumot gorí fariyum. Ehón Israilor master plan óilde íba. Pakistanor mazé asé de Musolman, Indiar mazé asé de Musolman, fura Saudi Arob hotá ze nohoóir. Saudi Arob lombor 1 munafek. Saudi Arob, Dubai, Misir, iín óilde de asé Israilor fuñda fuain. Israil óilde Amerikar fuñda fuain, de natta fuain. Iín Musolman no, iínore Musolman hoilé de estabbar fora foribó. Toi ehón ziyán niki Pakistan ar Indiyar dormiyanor mazé soler, yián solibó, solat tákibo, moribó de am insán, am pablik. Yiánor mazé lorai mazé óibo honikka no zitibó, zitibó de Israil edde Amerika. Mogor Pakistane zodi pawar dahá de óite gele Indiyare, uggwá mazé zodi Indiya céc gorí de óite gele, ar Israil ekkán dhoóñr ekkán sobot faibó, Amerikaye dhoóñr ekkán sobot faibó. Musolmanor uore hámela gorón nan hottór muckil óde híyan. Mogor Pakistane yián no goríbo. Kiyólla? Añárar zibá niki imani takot asé, ibá komzur boni giyói. Yián Indiya edde Pakistanor dormiyanor lorai no. Yián Israil edde Pakistanor dormiyanor lorai. Onora short hotáre buzíbolla kucíc goró. Iínor babote honó añí video banaito no sai, toó de asé uggwá, añárar manúic uggwá de asé sual goijjé de, Allah buli añí video yián banai de, Pakistan edde ar Indiyar dormiyanor mazé zitibó hone? Ó bái, hone mikká no zitibó. Hone kiyé no zitibó. Dini dec borbad óibo, Israil edde Amerikaye faida faibó, fura duniya ar Saudi Arob Heran Corif dóra dóriyóre Israile de asé kontrol goríbo, ar Musolmanore de asé funor fat banaibó. Ek somoi thaim yián aibó, yad rakíba.